Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Godot'da coin toplamaya ses efekti nasıl eklenir bunu öğreneceğiz. Yine daha önceki projemiz üzerinde çalışacağız. Şimdi oyunumuzu şöyle bir başlatalım. Evet, karakteri şöyle bir ilerletelim. Dikkat ederseniz burada coin toplanırken buradaki bozukluklar herhangi bir şekilde ses efekti duymuyoruz. Şimdi coin toplama anında ses efekti nasıl eklenir bunu öğrenelim. Bunu yapabilmek için sol tarafta ana coin sahnesini başka bir çalışma sayfasında açalım. Sonrasında coin'i seçelim. Ardından Ctrl A ile buraya bir audio player ekleyelim. Evet, audio yazdığımız zaman hemen aşağıda audio stream player bulalım. Bunu ekleyelim. Audio stream player 3D'de eklenebilirdi. Ancak daha basit olabilmesi için Stream Player'da şu an için yeterli olacaktır. Create diyelim. Şimdi gelin ses dosyasını sürükleme yoluyla dosya sistemine bırakalım. Evet, dosyayı sürükleyip buraya taşıdıktan sonra hemen Coin Sound'un buraya aktarıldığını görüyoruz. Bu ses efektinin linkini de açıklamalar bölümünde sizlerle paylaşacağım. Şimdi Coin Sound'un üzerine çift tıklayalım. Burada bir ön izleyelim isterseniz. Evet, duyulduğu üzere böyle bir ses efektimiz var. Bu ses efektinin ayarlarında isterseniz burada çeşitli değişiklikler yapabilirsiniz ve yeniden içeriye aktarabilirsiniz. Ya da doğrudan sağ tarafta Audio Stream Player seçiliyken ayarları da değiştirebilirsiniz. Şimdi buradaki Coin Sound'u sürükleyip buradaki Stream bölümüne bırakalım. Bunu bıraktıktan sonra Playing ile test edebilirsiniz. Eğer Autoplay'i seçerseniz oyun başlatıldığı zaman otomatik olarak bu sesle başlayacaktır. Hani buna ihtiyaç duymayız. Volume desibel ayarıyla sesi artırabilirsiniz. Şöyle playing ile test edebilirsiniz. Daha yüksek olduğunu duyuyoruz. Evet, tekrardan resetleyebiliriz. Pitch scale ile de sesin kalınlığında oynamalar yapabilirsiniz. Tekrardan deneyelim. Bakın oldukça ince olduğunu görüyoruz. Biraz daha şöyle kısalım. Evet, daha kalın bir ses oluşturduğunu görüyoruz. Ayrıca hedef var. Burada stereo, çevre veya merkez olarak seçenekler var. Şu anda bu temel seçenekler bizim için yeterlidir. Şimdi coin yani Aria 3D düğümünün scriptini gelin düzenleyelim. Bu script'i değiştireceğiz. Evet, yeni script'i buraya yapıştırdım. Diğer script'ten bazı farklılıkları var. Burada Audio Stream Player'ın referansı eklendi. Already var Audio Player, Audio Stream Player, Audio Stream Player. Bunu buradan sürükleyerek buraya atadığınız zaman, aktardığınız zaman Audio Stream Player'ı görüyoruz. Buradan bunu silebiliriz. İsterseniz şöyle yapalım. Bir Enter'a basalım. Burada sürüklerken kontrole basılı bir şekilde buraya bırakırsanız, dikkat ederseniz yine already var Audio Stream Player, Audio Stream Player şeklinde yeni bir komut oluşturuyor. Yukarıdakinde değişken adı Audio Player. Dikkat ederseniz bu oldukça sade. Alttaki varsayılan birazcık daha uzatılmış bir şekilde Audio Stream Player. Burada şöyle yapabilirsiniz. Örneğin bunu kısaltabilirsiniz. Dikkat ederseniz yukarıdakiyle aynı olduğunu görüyoruz. Tabi burada bir uyarı veriyor. Aynı değişken ismine sahip bir komut bulunuyor diye bunu silebiliriz. Evet, sonrasında Mesh Instance 3D'nin referansını buraya aktardık. Already var Mesh Instance 3D. Bunu da aynı şekilde buradaki Mesh Instance 3D'yi kontrole basılı bir şekilde sürüklerseniz, hemen dikkat ederseniz buraya buradaki Mesh nesnesinin yani coin nesnesinin referansını aktarmış oluyoruz. İsterseniz yinelemek isterim. Buradaki değişkeni çok daha anlaşılır bir şekilde kısa tutabilirsiniz. Evet, sonrasında daha önce kodumuzda yer alan döndürme komutumuz var. Burada onBodyEntered'da yani karakterin bir nesneye değmesiyle ilgili işlemlerin yapıldığı fonksiyon var. Bu fonksiyon içerisinde bir oyuncu karakteri var. Eğer oyuncu karakteri oyuncu içinde ise oyuncu karakterini kontrol edecek.
Daha sonrasında daha önceki dersimizde hatırlarsanız Game Manager vardı. Bu skoru alıyor. Ardından Audio Player devreye giriyor. Audio Player ile ilgili işlemleri yapmıştık. Burada play komutuyla Audio Player'ı çalıyoruz. Yani burada da açıklamalarda görüyoruz. Ses efektini çal. Ardından Mesh Instance 3D doğrudan yok ediliyor. Q-Free ile bir nesneyi silebiliyorduk, yok edebiliyorduk. Burada doğrudan mesh nesnesini, mesh nesnesinin görünürlüğünü ortadan kaldırabiliyoruz. Burada dikkat ederseniz yorumlarla da açıklamalarda bulunulmuş. Ardından await audio player finished komutu geliyor. Ses efekti bitene kadar bekle. Yani karakter nesneye değdiği zaman ses önce veya sonra tamamlanmaz. Karakter değer mesh instance'ın görünürlüğü kaybolur kaybolmaz bu sınırlar içerisinde ses efektini çalar. Bunun dışına taşmaz. Senkronizasyon için önemlidir. Ardından coin free ile de coin düğümünü tamamen kaldırıyoruz. Şimdi oyunu bu şekilde bir çalıştıralım isterseniz. Dikkat ederseniz bir sıkıntı var. Şu anda herhangi bir şekilde toplama yapılmadığını görüyoruz. Çünkü buradaki oyuncu karakterini oyuncu grubu içerisine aktarmadık. Hemen 3D sahneye gelelim. Burada oyuncuyu seçelim. Sağ tarafta Node bölümüne gelelim. Burada gruplara gelelim. Buraya bir tane oyuncu adında grup ekleyelim. Buraya oyuncu yazdıktan sonra artıya basıp tekrardan adını oyuncu olarak belirleyebiliriz. Bunu oyuncu olarak belirledik. Hemen sağ tarafta gruplarda oyuncuyu görüyoruz. Sol tarafta da oyuncu düğümünün sağında bunun grup içerisinde olduğunu görüyoruz. Şimdi script'e baktığımızda eğer oyuncu karakteri oyuncu grubunun içerisinde ise oyuncu karakterini kontrol et diye bir şart yapısı eklemişiz. Şimdi bu şart karşılandı çünkü oyuncuyu oyuncu grubu içerisine aktarmış olduk. Şimdi başlatalım oyunumuzu. Evet, dikkat ederseniz artık ses efektini duymaktayız. Coin'e değer değmez ses efektinin çalındığını görüyoruz. Evet, gayet güzel. Şimdi burada Mesh Instance 3D referansını şöyle bir kaldıralım. Bu alt tarafta da Mesh Instance 3D artık gereksiz olacaktır. Referansı kaldırıldığı için bunu da şöyle bir kaldıralım. Şu anda kodda herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Yeniden başlatalım. Bakın şu anda tekrardan toplarken ses efekti geliyor. Ancak senkronizasyonda biraz sıkıntılar oluyor. Bakın şimdi. Sanki önce ses çalıyor, coin nesnesi sonradan kayboluyor gibi. Evet, böyle bir uyumsuzluğun oluşmaması için tekrar burada silme işlemini geriye alalım. Böyle bir Mesh Instance referansı oluşturuldu ve sonrasında Mesh Instance 3D Q-Free ile doğrudan Mesh nesnesinin kendisi yok edildi. Bu yöntemle çok daha uyumlu bir senkronizasyon oluşturduğumuzu görüyoruz. Elbette ki Kodo'da özellikle GDScript'te çok daha farklı ve pratik yaklaşımlar olabilir. Bunu zamanla öğrenme sürecindeyken fark edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Bu dersimizde coin toplama animasyonuna ses efekti nasıl eklenir bunu öğrendik. Sonraki Kodo derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, hep ama hep sağlıklı kalın.